Asulf aytmatn ijakan. Fad i ttṣwir d usulf n tfugliwin nnun d lafraḥ nnun d lmihrajanat, ad ur ttum asulf aytmatn ijakan lli iskarn tawuri iẓiln. Tilifun nsn 06 71 44 14 38. Azul n Ṛebbi fell-awen, aytmatneɣ d yessetmatneɣ, imannayen, timannayin n tmadut n aytmatn ijakan. Ar daɣ srnnas merḥba, ar kun nsberrak ɣ usays-ad lli igan uyenni n tgimmuy-ns. Tizi-yad, aytmatneɣ d yessetmatneɣ, nlekm agezzum wis sa, neɣ d ljuzʼ ssabiɛ, ɣ lmeɛruf-ad n lwali ṣṣaliḥ Sidi Mḥemmed Yidir, lli ttilin kraygat wan tizi-yad ɣ useggas, lli d-ittmiqqirn d wass n lexmis lli yeggran ɣ brayer lfilaḥi, ɣ udewwar n Tɣlulu, taqbilt Imejjaḍ, taɣiwant Ibder, lɛamala n Sidi Ifni. Ɣikelli s-awen nniɣ ɣ ugzum-ad izrin, tella gis yat tukt n lɛulama d lfuqaha, d ṭṭelba d lasatida, d yat tukt n lwuɛaḍa, kraygat yan ra isker ddars-ns, in ca Allah, ra tn kullu teẓrim, kraygat yan s wassaɣ-ns. Tizi-yad, aytmatneɣ d yessetmatneɣ, ra ken daɣ najj d yan lfqih lli igan wis kraḍ ɣ llila-yad n ɣass-ad, lli igan s wassaɣ Lḥaj Sɛid, ad das nsfeld ula netta i ma daɣ d-yiwi ɣ ddars-ad-ns. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا، أنا المسلم، السادة، يحضرني الساعة تدويت، وخط سلطان الديني، عبد الله فقيه الدرس، سيدي محمد الحسين، سيدي الحاج عمر، هذا سيدي بارك ربي، دائما. كان جات المسألة، كان اسم الدين، الأخلاق، التربية. والمقصود من تلك الهضرة، بالنسبة للمقامات، التسليم، التربية، نور الدين، هذا هو القرب. ثم إن شاء الله، الموضوع بعض الحديث سيدي الحاج عمر، إن السجود بنادم من واحد بعد الفرائض. السجود بنادم من واحد بعد الفرائض. شكون أيتما المسبيت، الأولياء، الأولياء، دوك البهرة في تيزارة، خصوصا تمازيغت، توسن بهرة الأولياء، دوك البهرة، إشك الأولياء، أدت كان طائفة، دولتي، أكو الزور، أرسل. ولكن السلة الأولياء، سيسود جاية، نسود دم نحجوه. الفايت الأولياء، مالك أسلك من الأولياء، الدرجة يكون بس ربي تبارك وتعالى. من كان ربي الحديث، يروى أبو هريرة، رسول ربي، حديث صحيح البخاري، يروى أبو هريرة، رسول ربي، إن أبو هريرة، إن الرسول صلى الله عليه وسلم، إن ربي تبارك وتعالى: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذ بي لأعيذنه، وما ترددت في شيء أنا فاعله ترددي على نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. رواه البخاري ومسلم. كذلك لفظ الحديث، إن ربي تبارك وتعالى، حديث قدسي: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. من تعدى على أولياء الله تبارك وتعالى. Wanna itɛddan f lawliya n Ṛebbi tabaraka wa taɛala, wanna fell-asn itɛddan s imir-ns, s ljawariḥ-ns, willi ḥyanin, ay gan lmaqṣud n lḥadit-a, ula willi mmutnin, willi nit ḥyanin, lawliya n Ṛebbi tabaraka wa taɛala, wanna fell-asn itɛddan, ḥqrat Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, han ar t-id-ittɛlam Sidi Ṛebbi ad t-issemḥirij. Wanna ra ig lmuḥarib n Ṛebbi, la cekk. Wanna igan lmuḥarib n Ṛebbi, ad t-id-iqṣed s lḥal. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Matta ɣ wanza igan lwali n Ṛebbi tabaraka wa taɛala? Mani kra nskr g lawliya n Ṛebbi tabaraka wa taɛala? Akka nskr g lwali n Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, nekk ddaraja n lwilaya. Lwali n lbacar kayka, lins kayka, ur iga lmalak, walakin ikkes lɛgz f ugayyun-ns, immaɣ-d nnefs-nnes, isala aɣaras n Ṛebbi, aylliɣ fell-as ittekk Sidi Ṛebbi, irkm yat ddaraja bahan ɣar Sidi Ṛebbi, aylliɣ t-iḥubba Sidi Ṛebbi, wanna iḥubba Sidi Ṛebbi, ad t-iga lwali n Ṛebbi. Igan ki igan lmeɛna, lwali n Ṛebbi, iḥubba Sidi Ṛebbi, walli iḥubba Sidi Ṛebbi, hati irkm, irḍa fell-as Sidi Ṛebbi, irkm. Mckn igan lmaqṣud, ay rḍa n Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Inna Sidi Ṛebbi lḥadit lqudsi: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Ur illa kra n lɛamal lli s ra iqerreb isinginu uggar n ɣaylli fell-as ferḍ. Ur illa kra n lɛamal lli s ra bahra iqerreb ising Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala uggar n ɣaylli fell-as iferḍ. Ma t-fell-aɣ iferḍ Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala? Ttawḥid, taẓallit, uẓu, zzaka, lḥijj, lḥuquq ngrat-nneɣ d lwalidayn-nneɣ, ngrat-nneɣ d aytmatn-nneɣ, ngrat-nneɣ d wat jar-nneɣ, ngrat-nneɣ d imuslimen n Ṛebbi kullu. Kullu lwajibat, ay kullu fell-aɣ iferḍ Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, hati ntta masalan bahra nqerreb s Ṛebbi. Kan ma bahra gis nzwar n larkan lxamis, ma bahra taḥ igan lasas n larkan lxamis, taẓallit. Taẓallit, الصلاة عماد الدين. Taẓallit. Awi iskr bnadem lḥsab f ugayyun-ns, ana yasma ɣir ka aḥ ijla ixf uɣaras. Ddin ka aḥ ijla ixf uɣaras. Wanna ixṣṣa kra, han ddin aɣ t-innif. Han wanna ixṣṣa kra ddin ka aɣ t-innif. Ur aɣ ixṣṣa bra nmun d uɣaras n Ṛebbi, han kul ma nḍar f Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, rad aɣ t-yefk, rad aɣ t-yefk Sidi Ṛebbi. Walakin nferreḍ bahra, nferreḍ bahra, nferreḍ g iɣulyan, ur darnɣ illa lɣarad ḥ ammas n tẓallit, ur darnɣ illa ḥ tmesgit, ur darnɣ illa ḥ tarwa-nneɣ, nferreḍ bahra. Labudda bnadem immaɣ d ugayyun-ns, ad t-iddf s lislam, immaɣ d tarwa-ns, timɣarin-ns, ula tarwa-ns, Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ad ten-ittuṣṣu, hati laman taddart kan, ad ten-ittuṣṣu, isem tabrat, bac ad kkin aɣaras n Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ad uddun lfaraid lli fell-asen iferḍ Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Ad ukan ikemmel bnadem lfaraid, ad ten-ittuddu ɣikelli gis ira Sidi Ṛebbi, ar ittzayad imikk n nnwafil, ar bahra itqerrab s Sidi Ṛebbi s nnwafil. Ar bahra itqerrab s Sidi Ṛebbi s nnwafil. Kullec kna yufa bnadem, kullec kna yufa. Walli yakk yufa la iskar imikk ig ɣiyyid, hati xlaṣ. Walli yakk yufa la iskar imikk ig ɣiyyid, hati xlaṣ, seg nnwafil-nni ig ɣiyyid, hati ur d-isni ḥetta. Illa bahra gis lxir, bahra ggutn, ggutn bahra, bahra, bahra. Ar bahra s isn-itqerrab ism Sidi Ṛebbi, ar ittktasab lwilaya n Ṛebbi, lmaḥabba n Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Ad ukan yuddu bnadem lfaraid, ad iskar nnawafil, nnwafil hati llan ḥ tẓallit, llan ḥ uẓum, llan ḥ zzka, llan ḥ lḥijj, llan ḥ ljamiɛ, ljamiɛ laḥkam llan gis nnwafil. Kra s issugul nnwafil, ad t-itḥubbu Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Wa ma zzay gan lfayt yuddu ɣ lfaraid, yuddu nnwafil, iḥubbu-t Ṛebbi, ma igan lfayt? ولئن سألني لأعطينه، ɣaylli kullu nsigg daɛn lillah. ولئن سألني لأعطينه، kullu iskr nika, ignni f-as Sidi Ṛebbi tabaraka wa taɛala, iḍan, ur ra t-id-irra Ṛebbi xayb. Ma iḍan ddunit, rad as-t-ifk Sidi Ṛebbi. Iḍan zzawja ṣṣaliḥa, rad as-t-ifk Sidi Ṛebbi. Idan ddurriya ṣṣaliḥa, tarwa ṣlḥnin, ad asn ifk Sidi Rbbi. Idan ɣar fllas idafɛ Rbbi kra yan iksu k lɛdu-ns, rad tn idafɛ Sidi Rbbi. Idan ɣar Sidi Rbbi ad as d-ijlb lxir, ad as d-yawi lxir, rad as t-id-yawi Sidi Rbbi. ولئن سألني لأعطينه. Kul ma iḍalb Sidi Rbbi, rad as t-ifk. Llan lbɛḍ ismgan Rbbi, iḥgguln i Sidi Rbbi, as ar iskr taɣawsa, rad as tt-iskr. Inna Rrasul صلى الله عليه وسلم ɣ lḥadit, llan lbɛḍ ismgan Rbbi, iḥgguln i Sidi Rbbi, as ar iskr taɣawsa, rad as tt-iskr. Iga gis-sn ṣṣaḥabi ljalil. Ṣṣaḥabi ljalil, lḥadit n Rubayyi, التي كسرت رباعيتها. Zzman n Rrasul صلى الله عليه وسلم, llant tmɣarin ɣaysnt imik, tut stt yaḍnin, tkkes-as tafst. Ikml ɣ Rrasul صلى الله عليه وسلم, inna-yas lqiṣaṣ. Tkkes tafst i yaḍnin, tkkes ixsan. Seqsan ṣṣaḥabi, yan ṣṣaḥabi, inna-yas uhu, ad nkkes tafst i ixsan, nkkes ccaraf-ns, kada, kada, inna-yas uhu. Inna-yas Rrasul صلى الله عليه وسلم, ẓrat lawliya-ns, iḥran ddiyt, iḥran kra, ma s tjbar, bac as isamḥ, ur samḥ. Urrin s dar Rrasul صلى الله عليه وسلم, nnan-as ur samḥ. Inna-yas hiya lqiṣaṣ. Iggalla ṣṣaḥabi-yan, iggall i Rrasul صلى الله عليه وسلم, tafst n xtad ur tt-ikkis, ur tt-itkkis ḥtta. Inna-yas Rrasul صلى الله عليه وسلم, zayd ẓrat is ran ddiyt. Acku tlla gis ddiyt, inna-yas zayd ẓrat. Urrin ukan daḥ, nni iḥggul ṣṣaḥabi-yan, nnin daḥ, qblt. Xlṣn-as ddiyt. Iggul ur sar tt-ikkis, iṣdq Sidi Rbbi تبارك وتعالى, ma d yiwen ɣikan. Iḥubba-t Sidi Rbbi تبارك وتعالى. Iḥubba-t Sidi Rbbi تبارك وتعالى. Yudda lḥuquq, yudda lfaraid, iqmas nnawafil, iḥubba-t Sidi Rbbi تبارك وتعالى, ur t-isḥnt, ur t-isḥnt Sidi Rbbi. Han ɣikan i tgan ismgan, ismgan Rbbi illa kullu gis lxir. Ayma bnadm d ma yuddu lfaraid, ayma ar iskar unct n nnawafil, han Sidi Rbbi تبارك وتعالى iḥss-it iga ifassen, ur ad t-id-ira xaiba, ur ad t-id-ira xaiba. ولئن استعاذ بي لأعيذنه. Iḥ iksu kra n tɣawsa, anna t-iɛjbnt, ig d ifassen-ns, iḍalb bac ad t-gis iḥfḍ Sidi Rbbi تبارك وتعالى. Ad t-gis iḥfḍ Sidi Rbbi تبارك وتعالى. Ḥkan-d ḥ massa zzman n Banu Isṛayil, illa yan lmalik, zzman n Banu Isṛayil, iga bahra jabbar icqa. Illa yan nnbi n Rbbi, ḥ yan lmakan ntta d lxalwa, is ar gis ittɛbad Rbbi. Ibbi unẓar, ikka-d mennaw isggwas, illa jjuɛ, illa ljafaf icttan. Yack-d lmalik-an, aylli ḥ d-ikka nnbi-yan. Isduqqel sis, inna-yas ini i Rbbi-nni. Hati ssn iẓḍ Rbbi-nni, kan min anẓar, iḥ iskr lfka. Ini i Rbbi-nni kad t-ig anẓar, iḥ t-id ur iga, hati la iskr ḥyat, la iskr lawn n lexbar. Iru nnbi, iqqen lmaḥan-ns, iru iskus lmaḥan-ns, ar itfkka. Iksu-d ad d-izzug Rbbi kra n lɣaḍab f wawal-an lli inna. Iggiz Jibril عليه السلام. Inna-yas: يا نبي الله، بلغ الرسالة إلى الله. Ala tabrat-nni lli zak illan, lli ak-ifka Rbbi. Ala tabrat-nni lli ak-ifka. Yugi a tt-iṣdq, inna-yas ur tga ma tḥcct. Stḥyaɣ, ḥcmɣ ḥ Rbbi, ad nṭqɣ s lkalam-a. Inna-yas blliɣ rrisala. Inna-yas ha ma s inna, ha ma s inna, ha ma s inna. Inna-yas inna-yak-d Rbbi, sir in-as ma s ra tḍrut Rbbi, ma s-tssutrt, ma s ra tḍrut. Iffɣ-d Nnbi Llah, inna i ljabbar-an: Ma s ra tḍrut Rbbi? Inna-yas Sidi Rbbi, ssmaḥ is iqwa, ssmaḥ is as ur ssutr walu. Inna-yas ra ḍrruɣ leḥbab-nns, willi iḥubba. Yurna Nnbi, inna-t i Jibril, inna-yas Jibril, inna-yak Rbbi, in-as hati ra yiri unẓar. Yiri unẓar. Yiri unẓar. 3 ayyam, aylliɣ kullu mlli lxir. Ikka-d ɣwalli ssimana yurri-d. Isduqqel daɣ s nnbi-nni. Iqqen sis nafs n taɣwali. Inna-yas urri, ay slut kra n tebrat, han unẓar i iwaliwen, ur as-nẓḍa, ur s-tḥemmel iwaliwen-nni n yittin. Inna-yas ur d-uckiɣ s lḥerb, ur ad ssin ma s-d-uckiɣ. Inna-yas ur ad s-d-uckiɣ s anṣal, ur s-uckiɣ s lḥerb. Inna-yas mani? Inna-yas ar tfkkarɣ ḥ ɣwad lli ur iran ḥ ssayyd-ad Ṛebbi-nk lli s ad ur ira, cuf, iskr liḥsan bac mit ad ur ḍrrun laḥbab-nns. Ɣwanna isḥqqan a isn-tsjan, ad tn-tɛdal. Ichhd nit, ichhd. Smit, ifka-yas Ṛebbi lɛaql. Iḥ ur trit kiyyi a iḍrru ɣwad amddakl-nk, aḥbib-nk, ur trit ad t-iḍrru. Tfkt-as kull aylli ira, bac akka ur iḍrru aḥbib-nk. Hati tga lmaḥabba lxaliṣa. Ikan iḥsan Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Iga-s ssabab ad iḥ ikcm s ammas n lislam. Idan ay aytma, ad nmmaɣ d lfara'iḍ-nneɣ, nmmaɣ d nnwab, ḥ iguya-ns, ur a tarwa-ns, ur a imddukkal-ns, han wanna ak-inṣḥ ɣassa, ur ak-inṣḥ abra walli ak-iran lxir, walli ak-iran afulki, walli ak-imlan ma ifulkin, han s ak-iran lxir, s ak-iran lxir. Walli iran lxir i tarwa-ns, ad asn-immal aɣaras, asn-immal afulki, ad ittẓif ɣikan, bac ad amẓn, acku bac ad tn-iṭṭef jahannama. وما ترددت من شيء أنا فاعله، ترددي على نفس المؤمن يكره الموت وأنا أكره المساءة. Inna Ṛebbi ḥ laxr lḥadita, illa kra ma ḥ trdid, ad tskr, ad tskr, git matalan, ṛṛuḥ umumin ḥ as-tamẓ ur ittiri, walakin mumkin ḥtta nkk ad tkrhɣ, ad tḍrrɣ, walakin lmut tga lḥaqq, tga ḥaqq lwajib. Ad fell-aɣ irḍu Ṛebbi lḥuquq n ddnub-nni, ad aɣ-iwafeq Ṛebbi, ad aɣ-ihdu Ṛebbi, iṣleḥ Ṛebbi ḍḍahir wa lbaṭin, iqbel Ṛebbi zziyara, iqbel laqdam, iqbel jamiɛ laɛmal ya arḥamar raḥimin ya rabbal ɛalamin. Amin, walḥamdulillahi rabbil ɛalamin. Ɣikad lli mu tsfldm aytmatnɣ d istmatnɣ ɣ dar Lḥajj Sɛid, ɣ ddars-ad lli aɣ-d-iwi, iwi-d gis yat tugt n tifawin, ad as-ixlleṣ Ṛebbi, ad as-ijaza Ṛebbi ula ntta s lxir. Ilat-n didnɣ, tɣamam didnɣ ar agzzum wis ttam, in ca Allah. Ad daɣ gis tsfldm yan ddars ɣ dar yan lfqih yaḍnin, lli igan wis kkuẓ ɣ llila-yad n ɣassad. Mr ɣilad ar ɣakudan, gmatun Muḥmmad Ajakan, ar awn-ittini: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.